Аԥснытәи аалыҵқәа рыла Урыстәыла ақалақьқәа рҿы еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа зыҽрылазырхәо аусҭкылаҩцәа закәанла еснагь ирыцзароуп аалыҵ ахаҭабзиара зыршаҳаҭуа асертификатқәа. Аԥснытәи аалыҵқәа, ашәыр, аҩы, ацха, ачаи, аџьыка уҳәа Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы даара азҿлымҳара ӷәӷәа рымоуп, урҭ рхаҭабзиара ахьыҳараку азы. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥснытәи абренд рхы иадырхәо иалагеит Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы Аԥсны иҭыжьым аалыҵқәа рыҭираан. Убас ааигәа Томск ақалақь аҿы «Дары Абхазии» ҳәа захьӡыз ацәыргақәҵаҿы иалкаан 180 кьыла инарзынаԥшуа акәац, аха уи Аԥснытәи игамызт, аалыҵ ахә ҳаракны аҭиразы ахьӡ ахырҵеит аҟара ауп. Иара иацмызт иахьынтәи ааго насгьы ахаҭабзиара шыҳараку зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа, уи алагьы Аԥснытәи аалыҵқәа ааха рыҭан. Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа ирҳәоит Томск иҟалаз ахҭыс азы аҭҵаарақәа шымҩаԥырго. Томск ақалақь аҿы имҩаԥгаз ацәыргақәҵаҿы иаарԥшыз еиуеиԥшым аԥхасҭа змаз акәац-лыхқәа Аԥсны аҳәынҭқарра иҭыжьӡамызт. Аԥсны иаалыҵуп ҳәа ахьӡ аҭаны арҭ акәац-лыхқәа «Дары Абхазии» ҳәа захьӡыз ацәыргақәҵаҿы иаарԥшын. Ҳара излеилаҳкааз ала, урҭ цәыргақәызҵоз анаплакҩы Аԥсны дахаҭарнакӡам. Иара убасгьы, ас еиԥш иҟоу акәацлыхқәа рхаҭабзиара шьақәзыргыло ақьаад СТ1 захьӡу ахәаахәҭра аглыхратә палата иалнамҩаӡеит. Ари аус ҳара аилыргара ҳаҿуп. Ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит ари аҩыза афактқәа уажәаԥхьагьы аҭыԥ шрымаз Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҿы. Абри аҩыза ҟамларц азы ҳара ҳганахьала ахылаԥшра залшом, лҳәеит Кама Ҵәыџьԥҳа. Анаплакы «Дары Абхазии» еиҿкаан 2014 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи уи аусзуҩцәа рнапы злаку ашәыр қалмыжьқәеи аӡы-хаақәеи рыҟаҵара ауп. Анаплакы аалыҵқәа изныкымкәа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҿы аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылахьеит. «Дары Абхазии» адиректор хада Ельдар Шохин иҳәеит, Томск ақалақь аҿы иҟалаз ахҭыс дара рус шалам, акәацтә аалыҵқәа зынӡаск аус шадырмуло. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.